se è l'ora esatta di vincere zitti zitti oggi è sbagliato non c'è credo non c'è credo oggi è sbagliato oggi è sbagliato assai oggi è sbagliato assai non ce posso credere non ce posso credere c'è sbagliato scivolo non se merita l'ora esatta il franci gg per la vittoria